Yeniden birlikteyiz değerli izleyicilerimiz. Aslında tanıdığınız bir konuğumuz var. Evet, Merhaba. Doktor Aslı Şentürk kendileri nöroloji uzmanıdırlar ve uykuyla ilgili ve Huzursuz bacaklar bacakla sendromu ile ilgili soracağınız, sormak isteyeceğiniz her soruyu biz sizin için soracağız efendim. Huzursuz bacaklar sendromu tam olarak nedir? Huzursuz bacaklar sendromu özellikle akşam saatlerinde olan sirkadyen bir özellik gösteriyor. Gece saatlerine yakın hareketsiz kaldığınızda bacaklarınızı hareket ettirme isteği ya da bazen tam hastaların tarif edemediği karıncalanma, uyuşma, ağrı tam bir tarif edemedikleri bir huzursuzluk hissidir. Ve bu huzursuzluk hissi kişinin uykuya dalmasını engeller ve uyku kalitesini bozar bu şekilde. Bir özelliği de hareket ettiğiniz zaman o ağrının ya da huzursuzluğun rahatlamasıdır esas olan bize tanı koyduran. Peki bazı kişiler şöyle oturduğu yerde böyle oturuyor. Aynen şimdi kamera çekiyordur bu. Ayak böyle. Bu huzursuz bacak mıdır? Yok, o tam olarak huzursuz bacak olmuyor. Huzursuz bacağın şöyle bir özelliği var. Yani sirkadyen bir özellik gösteriyor. Gün içinde çok fazla bir şikayeti olmuyor hastaların. Akşama doğru başlıyor şikayetler. Yorulunca başlıyor yani. Yorulunca yorgunluk da önemli ama vücudumuzun, beynimizin bir ritmi var, sirkadyen ritmi var. Gece gündüzü ayırt edebiliyor ve gece özellikle bu huzursuzluk hissi ortaya çıkıyor. O gece olması ve hareketsizken ortaya çıkması, bu tam olarak o değil. Bunu daha çok anksiyeteyle ilişkili bu tür titretmeler. Ama huzursuz bacakta kişi bir türlü koyamaz böyle. Şöyle bir hareket ettirir. Elinizi bir yere sığdıramazsınız aynen ya. öyle, kalkar, Bunda gezer da ya da bazen ovar. Gece işte nadir olmayarak eşlerine masaj yaptıranlar, kalkıp yıkayanlar, işte kolonya dökenler. Ayaklarımın altı yanıyor diye Evet, bir gece türlü ayaklarının altı yanar. uyuyamazlar. Biz de bazen normal kişiler de bunu mesela çok yorulduk, çok yürüdük ya da uzun bir otobüs yolculuğu yaptık. Onun sonrasında akşam bu hissi hissedebiliriz. Ama bu kişiler normal hayatlarında da bu hisle sürekli yaşadıkları için uyku kaliteleri çok bozuk oluyor. Ya uykuya dalmaları çok zor oluyor. Ayrıca bu hastalarda bu huzursuzluk gece uykunun içinde de devam ediyor. Uykuda periyodik bacak hareketi dediğimiz bir hastalık daha var ve huzursuz bacakların %80'inde bu da eşlik ediyor. Gece boyunca da bacaktaki kasılmalar devam ediyor. Bunların eşleri hep söyler, sıçrıyor, tekme atıyor falan eşim bana diye. Bu hastalıkta uykuda küçük kesilmelere sebep oluyor ve uyku kalitesini bozuyor. Derin uyku hiçbir zaman oluşmuyor. Kişi o sefer sabah yorgun, bitkin uyanıyor ve ertesi günde bütün performansını, dikkatini azaltıyor bu durum. Başka mesela yani bu mesela uykuyu bozduğu için söylüyorum. Uykudaki sorunlar, uyku bozuklukları başka ne hastalıklara sebep oluyor? Psikolojik herhalde bir kere oluyordur diye düşünüyorum. Ya şöyle aslında uyku hani boşa geçen bir zaman değil. Beynin kendini dinlendirdiği ve bir takım metabolik artıklardan kendini arındırdığı bir dönem ve bir yerde de işlemcinin işleme yaptığı, yani gün içinde mesela öğrendiğiniz şeyleri uykuda kayıt hafızasına geçiyorsunuz. Kaliteli bir uyku olmazsa bu sefer zihinsel performansınız bozuluyor. Uykusuzluk ertesi gün dikkat eksikliği yapıyor. Sabah baş ağrısıyla uyanabiliyor kişiler. Baş ağrısına sebep oluyor eğer uyku kötüyse. Gün içi zihinsel performansı azaltıyor. Gün içinde uyku isteği yapıyor. Karşı koyamadıkları uyku isteği yapabiliyor kişilerde. Bir süre sonra kilo artışına sebep olabiliyor. Metabolik sorunlara sebep olabiliyor. O nedenle uyku çok önemli. Uykuya dikkat etmek lazım. İşte psikolojiktir ya da işte tembelliktir vesaire dememek lazım. Bir sıkıntı varsa bir uzmana başvurmak lazım. Peki böyle şikayetlerimiz var. Uzmana da başvurduk. Geldik size. Evet. Ben mesela gece uyuyorum. İşte ayağım sürekli oynuyormuş. Sabah yorgun kalkıyorum. Hatırlamıyorum tabii kalktığımda. Sordum, soruşturdum. Dediler ki bana işte Aslı'ya git sen o halleder doktor arkadaşın. Geldim. Ne yapıyorsunuz? Uyku odasına mı yatırıyorsunuz? Beni ne testler yapıyorsunuz? Öncelikle bir ayrıntılı dinliyoruz. Yani anamnez aldık. Evet, anamnez kesinlikle çok önemli. Çünkü uykuya daldırmayan, çünkü kişiler bazen onu çok önemsemiyorlar. Yani o bacaktaki huzursuzluk hissini çok da önemsemeyebiliyorlar. Özellikle anamnezi alıyoruz. Şimdi huzursuz bacak her zaman kendiliğinden ortaya çıkmıyor. Özellikle demir eksikliği, anemisi,
ya da magnezyum eksikliği bazı tiroid hastalıklarında, sinir hastalıklarında, bel fıtıklarında da Streste. ortaya çıkabiliyor. O nedenle de bunlara dair bir takım testleri yapıyoruz. Öncelikle bir kan testlerini yapıyoruz. Mesela gebelikte, özellikle gebeliğin son aylarında huzursuz bacak çok fazla görülür. Çünkü ciddi bir kansızlık vardır gebede. Bebek büyümüştür ve kanın büyük miktarını o almaya başlamıştır. Kansızlık başladı mı demir eksikliği oluşmaya başlar ve huzursuz bacak şikayetleri olur. Demir verdiğiniz zaman bunlar rahatlar. Ya da çocuklarda nadir olmayarak görüyoruz mesela. Çocuklarda da deniyor, hiperaktif bu çocuk. Halbuki çocuk hiperaktif değil. Bacaklarını hareket ettirme isteği, sürekli dolaşma isteği duyuyor. Tanıda mutlaka düşünmek lazım. Hiperaktif bir çocuğa hiperaktif tanısı koymadan önce huzursuz bacağı da sorgulamak gerekiyor. En azından demirine bir bakmak gerekiyor. Çocuklarda da çünkü demir eksikliği anemisi oldukça sık görülüyor. Peki bunları yaptırdık, bir şey Çıkmadı. O zaman genetik sizin uykunuzu da o zaman görmemiz gerekiyor. Yani sadece uykuya dalmayla ilgili sorun mu var? Uyku apnesiyle ilgili mesela o da ciddi bir sorun. Çünkü eşlik edebiliyor. Uyku apnesi ciddi bir nefes almada güçlük. Sizin horlama diye basit deyip geçiyoruz ama bu bazen apneler ciddi boyuta ulaşabiliyor ve sizin nefesinizi tamamen durduruyor ve oksijen saturasyonunuzu ciddi anlamda kandaki düşürüyor. Bu da kalbe binen yükü çok arttırıyor ve tansiyon yükselmesine, şeker yükselmesine sebep oluyor, verilemeyen kilolara sebep oluyor, ertesi gün performans düşürüyor. Hatta meslek kazalarına ya da işte trafik kazalarına sebep olabiliyor. O nedenle uyku apnesi oldukça önemli. Sağlık raporlarında artık mutlaka sorguluyoruz varsa sıkıntı ehliyet için. O nedenle de gece yatırıp hastayı hem bacak hareketlerini, gece içinde de bacak hareketi var mı ona bakmak gerekiyor. Solunumu, uykusu, apnesi var mı, onda bir sıkıntı var mı bakmak gerekiyor. Kalpte herhangi bir sıkıntı var mı? Polisomnografi dediğimiz tetkik, işte gece uyku testi dediğimiz tetkik hepsini kapsıyor. Sizin bacak hareketinizden solunumunuza, uykuda o sırada beyin aktivitenize, EEG'nize kadar hepsini beraber incelendiği bir tetkik. Şimdi benim uyku apnem varsa veya sabah yorgun kalkıyorum, apnem var mı yok mu nereden bileyim yani? Şikayetleri yani şöyle, bizim gün içi uykuluk hali, yani böyle özellikle yemekten sonra bir normal size göre 8 saattir uyku, 8 saat uyuduğunuz halde ertesi gün aşırı uykuluk hali. Dikkat ve konsantrasyonda güçlük yaşamanız, sabah ağız kuruluğu, gece semptomları var. Gece baş boyun terlemesi özellikle. Onun dışında gece tuvalete gitmek, mesela sık tuvalete gitmek de bir uyku apnesinin belirtisidir aslında. Ve sabah ağız kuruluğu olur, baş ağrısı olur bu hastalarda. Bu şikayetler olduğu zaman biz polisomnografiyi o zaman yönlendiriyoruz hastayı ki görelim uykusu nasıl, bir sıkıntı var mı? Bu saydığınız şeylerin, semptomların hepsine uyku odasında çözüm bulabiliyorsunuz ya da anemnezde çözüm bulabiliyorsunuz. Evet. Yani şöyle sormak lazım. Şimdi hastalar bunu bazen çok normal gibi düşünüyor. Sormazsanız söylemeyebiliyorlar. Uykuyu çok iyi sorgulamak lazım hastalara. Çünkü kaçta yatağa gidiyor, yatağa gitmeden önce ne aktivitede bulunuyor, odasında işte elektronik falan çok fazla var mı, kullanıyor mu, istemiyoruz. Manyetik alan da mı yapıyor bunu? Işık uyaranı özellikle. Bir de yatak odasını uyku amaçlı kullanın diye öneriyoruz. Yani orada işte televizyon izlemek, telefonla oynamak vesaire, bunlar hep uyarıcı şeyler. Öncesinde egzersiz yapıyor mu? Akşam çok geç saatte uyku öncesi egzersiz yapmasını önermeyiz. En az 2 saat geçmiş olması lazım egzersiz sonrası. Onun dışında kafein tüketimi nasıl? Ağır besleniyor mu? Akşam yemeği ağır yiyorsa o da sıkıntı yaratabilir. O nedenle onlara mutlaka dikkat etmek lazım. Bunları sorgulamak lazım. Eşiyle konuşmak lazım bazen, Değil mi? çoğunlukla partneriyle konuşmak gerekiyor. Çünkü kişiler kendileri çok fark edemiyor ama biz bir tabirimiz vardır uyku apnede, tanıklı apne diye. Yani eşinin gördüğü apneye giriyor hasta. İşte nefes alamıyor, bir süre sonra derin bir nefesle açılıyor. Eşini de sorguluyoruz. Bacak hareketi var mı onu da sorguluyoruz. Ama baktık hani bunlar bizi şüphelendiriyor. O zaman kendimiz gözümüzle görmek için polisomnografiye uyku testini alıyoruz hastayı. Sonuç genelde mutlu sonla mı bitiyor? Şöyle, uyku apnesinin maskeyle çözümü var. Yani maskeyi kullandığınız zaman zaten %100 çözümü. Maskede ne? Oksijen mi veriyorsunuz?
Pozitif basınç, yani sadece oksijen değil, oda havasını basınçlı bir şekilde veriyor. Oradaki esas sorun uykuya dalmak, derin uykuya geçmekle beraber nazofarinks, yani o arkada solunum yollarında bir daralma oluyor, tıkanma oluyor. Basınçlı havayla o yolu açık tutuyorsunuz ve kişi böylece oksijenlenmesi devam ediyor, nefes alması devam ediyor. Peki huzursuz bacakta Huzursuz bacağın ne yapıyoruz şeyi... tedavide? Esas patofizyolojisi dopamin üzerinden, beyindeki dopaminin azalmasıyla alakalı. Onda da dopaminerjik ilaçları kullanıyoruz aslında ve onlar oldukça etkili oluyorlar bu hastalarda ama biraz yakın takip gerektiriyor. Düşük dozda başlayıp yavaş yavaş arttırmak gerekiyor. Bu hastalık böyle bazen ataklarla alevleniyor, bazen daha bir duruluyor. Demir eksikliği ya da magnezyum eksiklikler varsa onları da takviye etmek gerekiyor. Bazen relaksasyon terapileri öneriyoruz bu tür hastalara öncesinde kendilerinin uygulayabileceği. Ama en etkin tedavi dopaminerjik tedavi aslında. İlaçla tedavi ediliyor. O da güzelmiş. İyiymiş. Yani gün içerisinde performansınızın yüksek olmasını istiyorsanız. Evet, evet. Tamamen kaliteli bir uykudan geçer yolu. Kesinlikle. Nasıl aşkın yolu mideden geçiyorsa. Evet. Ama aşk yolu mideden geçiyor ama çok kilo alınca da uykun kaçıyor. Evet, akşam ağır yemeyin, o yüzden uykuyu çok bozuyor. Ertesi güne bu sefer yorgun, bitkin uyanıyorsunuz. Kötü bir görüntü oluyor. Hem de zihinsel olarak ciddi olarak performansı düşüren bir durum. Uykunun kalitesiz olması. Hele ki kronikse bu durum, uzun vadeli ise. Çünkü herkes hayatında uyum problemine bağlı, yer değiştirdiniz ya da işte ne bileyim stresli bir dönemdesiniz. Çocuklar mesela tatil sonrası okul açılmaya yakın strese girerler, okul başlayacak diye. O dönemler bir takım uykusuzluklar yaşayabiliyorlar ama bu kronik hale gelmişse, her şey yolundayken siz bir aydan daha uzun süredir uyuyamıyorsanız bu bir sorundur. Artık gün içinde de bu sizin performansınızı düşürüyorsa bu bir sıkıntıdır ve o zaman doktora başvurmak gerekiyor. Ben peki mesela geldim, siz bana çok sağlıklı bir uyku sağladınız o gece, yani ya da işte gece yapıyorsunuz herhalde. Bir gece tedavi. yapıyoruz. İlk gecede şöyle tanıyı koyuyoruz. İkinci gece eğer sizde mesela uyku apnesi tanısı konulduysa ikinci gece o maskenin basıncının titrasyonu için yatırıyoruz. Yani ayarı var. Her kişiye özel ayarlanıyor. O basıncının herkese göre farklı ayarlanması gerekiyor. Peki ben onunla mı devam ediyorum bir süre, yoksa bu böyle bir zincirleme bir etkisi mi oluyor? Yani hani sizden çıktıktan sonra... O maskeyi her gece uyurken kullanıyorsunuz. Hep mi? Evet, hep. Şöyle genellikle uyku apnesinde çok fazla kilo alınır ya da kilolu kişilerde de daha fazla görülür. Bir süre sonra İyileşmez. uyku Ah, apnesi bravo, kilo tamam. vermeyi zorlaştırıyor. Uyku apnesi olan kişiler apneyi tedavi etmezseniz kısır döngüye görüp hızla kilo almaya hızla doğru. kilo alıyorlar Ha. ve bir türlü ne diyet yapsalar veremiyorlar o Ve kiloyu. uyku apnesi de derinleşiyor. O da çok. daha tabii. derinleşiyor. Bir kısır döngüye Ve ondan giriyor. sonra çalışamaz, iş göremez Evet. ve bütün sosyal faaliyetleri... Bütün gün Uzaklaşmış uyuyan, yani. kafa Aynen. sürekli düşen eyvah. kişiler haline geliyorlar. Eyvah eyvah. Efendim hızlı kilo alanlar, uykusuz bacak sendromu olanlar... Huzursuz bacak. Huzursuz sendromu. bacak. Ne dedim? Huzursuz bacak. Uykusuz dedim. Uykusuz mu Ama dedim? uykusuz yani, o anlama geliyor Uykusuz. zaten. Aynen. Uykusuz bırakıyor. Evet, uykusuz Evet. bırakıyor. Böyle problemleriniz varsa efendim mutlaka bir nöroloji uzmanına danışmanız gerekiyor ve tedavi olmanız gerekiyor. Yoksa sonu vallahi felaket. Değil mi? Aynen Teşekkür öyle. ediyoruz Aynen Aslı öyle. Uyku Şentürk'e. çok önemli. Uykuyu İhmal etmeyin. ihmal etmemek Evet. lazım. Doktor Aslı Şentürk'e çok teşekkür ediyoruz. Bakalım sırada ne var?